はい、では皆さん、シャンパーニュ・フランシス・オルバンの説明を続けていきたいと思います。はい、こちらお家ですね。Voilà. Vous pouvez expliquer un petit peu la famille, vous, votre histoire depuis Monsieur Léopold Orban? C'est ça. Donc, c'est bien sûr, c'est mon arrière-grand-père Léopold Orban qui a fondé le domaine en 1929. はい、私ど Euh, もの、ワイナリーは1929年に、曽祖父のレオポルド・オルバンがそう、作りました。voilà, qui fut vraiment le pionnier du village à faire ses premiers vins, ses premières vinifications indépendamment. はい。で、自分たちでえーはい。ここにですね、オルバンさんの曽祖父が、入植したんですけれども、ちょっとね、戦後の混乱したところなんですけれど、ブドウを売るんじゃなくて、シャンパンを作るっていう目的で、ブドウ畑を買ったそうです。Et donc, c'était vraiment dans une période très, très dure. 1929, c'était le crash boursier, une période de crise très difficile. Les premières bouteilles ont été vendues vraiment difficilement dans les années 30, puis fut la Deuxième Guerre mondiale qui a stoppé net l'évolution en fait de la maison. C'est vraiment mon grand-père Gaëtan Orban qui après Deuxième Guerre mondiale, après les années après 45, qui fut l'investigateur et c'est lui qui a vraiment fondé le réseau et développé les champagnes urbains. ただですね、1929年って世界恐慌の直後だったんですよね。ですので、本当に経済が厳しくてですね、せっかくシャンパンを作ったんですけれども、1930年代は売るのに本当に苦労したそうです。もうほとんど売れない、もう大不況ですから、シャンパンなんか飲んでる余裕がないっていうような雰囲気だったんですよね。で、それがですね、おじい様の、祖父のガエトン・オルバンの代になって、まだこの時代も第二次世界大戦、1945年の世界大戦後だったので厳しかったんですけれど、ようやくこの頃から、いろいろ経済に決着がついて、フランスの経済が上向きにみんなが頑張り始めた時で、ここで、本当のオルバンのシャンパン活動が始まったという感じです。Voilà. Et donc, pendant 30, 40 ans, mon grand-père s'est marié avec ma grand-mère. Ils ont eu 18 hectares en vinification, produisant seulement 40 000 bouteilles qui étaient vendues plutôt à un réseau traditionnel, hein, comme ça se faisait beaucoup en Champagne, c'est-à-dire aux amis. Et vraiment, le meunier a toujours été mis en avant de la part de mes grands-parents et arrière-grands-parents qui croyaient vraiment en ce cépage, qui en est le cépage roi de la vallée de la Marne. うん。で、その戦後3、40年間、戦後を含む3、40年間は、おじいさんとおばあさんとで、18ヘクタールの栽培面積で4万本作ってたんですけれど、全部ほとんどご近所というか地元のレストランとか、地元の人たちに消費されてるっていう感じだったみたいです。Et donc, cette cuvée que l'on a aujourd'hui, qui est vendue bien sûr au Japon par nos amis Fuji, la cuvée réserve a toujours existé depuis mon arrière-grand-père. Hein, on est toujours sur le même assemblage. ですので、ちょっと後でご紹介する、今作ってる、ブリュットレゼルブっていうキュベがあるんですけれど、それは本当にこのね、おじいさんの代から全く同じレシピで、同じブレンドで作ってるシャンパンです。Voilà. Puis mon père arriva dans les années 70, qui fut la troisième génération, voilà, tout en commercialisant sous l'aile, on va dire, de mon grand-père.
continua de faire perdurer ce champagne. Puis, pour ma part, je suis arrivé en 1999, reprenant une petite partie de l'exploitation familiale, notamment les vignes de ma maman. Puis, c'est vraiment en 2007 que je commença à faire mes premières vinifications. はい。ですね、それで、初代の曽祖父、二代目の祖父で、父親が三代目、ポール・オルバンさんですよね。で、このポール・オルバンさんが結構パリなんかに、営業に行って、営業力のあるお父様だったので、地元だけで消費されてたのを、70年代、どんどんパリ、首都に出て行って、ちょっと有名レストランに営業に行ったりとかっていうことで、新しいその流通ですね。地元だけじゃなくて全国的な流通の基礎を作りました。で、フランシス・オルバンさん自身は1980年生まれでまだお若いんですけれど、彼は99年に、99年から、シャンパン作りに加わりました。でも、自分の、完全100% 自分だけで、独立して4代目として作り始めたのは2007年ですね。はい。Et aujourd'hui, donc, ma vraie volonté, c'était vraiment de mettre en avant notre terroir, la vallée de la Marne, le Meunier. Je pense qu'on a un des plus beaux terroirs en Champagne, à Meunier. Nous produisons des vins d'excellente qualité. Nous avons des sols, des sous-sols, de très bonne facture, de très bonnes argiles, une grosse partie calcaire également, de marne de part en part. Et pour moi, cette volonté a été de développer des cuvées authentiques en mettant toujours en avant ce cépage dans chacune de nos cuvées. で、今ね、2007年に自分がこうスタートしたんですけれども、本当に自分はピノ・ムニエというブドウ品種、これに惚れ込んでいるので、ピノ・ムニエを、素晴らしい表現、ピノ・ムニエの素晴らしい表現力をもう最大まで引き出すっていうことを目標にシャンパン作りをしています。で、このオルバンがあるルブリニー村なんですけれど、土壌がね、テロワールってよくワインで使いますけれど、そのテロワール、土壌が独特なんですね。粘土土壌であったり、デイハイド土壌であったり、詳しい土壌のお話はまた別の動画を撮ってますけれども、ご覧いただきたいんですが、その土壌がこのピノ・ムニエというブドウ品種と掛け合わさることによって、素晴らしい表現をするんですよ。ムニエ、で、そのことによって、そのオーセンティック、すごく、伝統的で懐かしい味でありながらも、新しさを表現できるということができるんですね。で、それを、一生懸命、試行錯誤しながら、今も頑張っているところです。Voilà. Voilà, on parle un peu de Pinot Meunier? Oui? Voilà, tout à fait. Donc, comme je l'expliquais, le Meunier, notre cépage phare, on va dire, de la vallée de la Marne. Aujourd'hui, le Meunier représente 90% de notre exploitation. Donc, il est extrêmement majoritaire. Il est planté sur nos deux villages, que sont Levrigny et Sainte-Eugène. Majoritairement, donc, comme je l'expliquais, sur des sols qui s'y prêtent beaucoup, des sols argileux, calcaires, marneux, sableux, une partie de sable qui fait la richesse du terroir de Levrigny, qui donne des vins plus ronds. Mais pour moi, aujourd'hui, le Meunier est vraiment le cépage mis en avant après ce qu'on a pu entendre sur le chardonnay. Aujourd'hui, il y a vraiment cette demande de lorsque on travaille ce cépage d'une façon noble, on arrive à faire des vins magnifiques sur le fruit, sur la tension, voire la minéralité que peut faire ce cépage, que peut donner le terroir. Le terroir est très important. はい。ですね、ピノ・ムニエっていうブドウ品種に本当に思い入れが深いんですよ。シャンパーニュっていうのは、セパージュ、ブドウ品種が3つ使われてます。シャルドネとピノ・ノワールとピノ・ムニエ。
この3つを、シャンパンのメーカーさんいろいろブレンドをしてるんですね。で、シャンパーニュ地方ってパリのちょっと北の方にあるんですけれど、まあ一番北の方はピノノワールがちょっと、まあ多いというかよくできてるんです、使われてるんですけど、大体もう真ん中辺全般に向けて、ピノノワールとピノムニエがたくさん、植樹されてます。で、ちょっと、左だから、東寄りですね。シャンパン地方の東寄りに一部コートド・ブランっていうシャルドネがとっても有名な地区があるんです。はい。で、どうしてもね、詳しい方というか、シャンパン好きの方って、シャルドネが一番いいっていう、ふうに思ってる方が多いんですけれど、でピノムニエってなんか順番つけると1、2、3、3番目っていうふうに感じてる方が多いんですけど、実はこのブドウ品種、とってもすごいポテンシャルを秘めていて、石灰の多い土壌ではあんまり表現力が良くないんですけど、このルブリニー村っていう村のね、土壌が、さっきもお話ししたような粘土ですとか、デーハイドですとか、あと砂ですよね。砂質の混じった土壌で、川の近くなんですね。マルヌ川の。で、そのことによって、その土壌がとってもこの品種と相性がいいので、結果、一生懸命丁寧に育てると、とてもポテンシャルの高いブドウに仕上がるんです。で、具体的には、果実味、本当にフルーティーさがもう前面に出てくる、香りですね、フルーティーさ。あとは、ミネラル。ミネラルって日本人の方は多分ワインの勉強していっていただくと、ミネラルすぐ感じられると思います。味を聞き分けられるようになります。っていうのは、日本の食にはミネラルがね、とっても多いので、教えてもらえれば簡単にね、味覚が繊細な民族ですからわかると思うんですけど、そのミネラルもしっかりある。ミネラルがしっかりあるっていうことは、お料理にも負けずにぴったり合わせられるっていうことなんですね。なので、とても重厚で、でも、香りは、華やかな、ムニエのシャンパンが出来上がるんです。うん。ほい。Donc, ce que je peux vous dire de plus, effectivement, la part du meunier, notamment sur les vinifications, est importante. Aussi bien sur les vinifications comme Cuvinox ou en barrique, la façon dont on va vinifier les vins sur ce cépage vont donner différents aspects. Plus fruité, plus gourmand sur un élevage sur lit, Cuvinox, mal au fait, et un aspect beaucoup plus tendu, droit, sur des sols plutôt calcaires, avec une vinification en barrique, sans malo. Voilà, c'est vraiment des aspects sur les vins qu'on arrive à démontrer sur une panoplie de 6 cuvées en meunier, du moins majoritaire, avec des arômes vraiment très différents sur tous les vins. C'est ça la richesse en fait de ce cépage aujourd'hui, je pense. Et c'est qu'on arrive vraiment sur nos terroirs avec cette force, comme je vous l'expliquais, vraiment de différents terroirs, qu'ont la richesse notamment de Levrigny aujourd'hui, où on arrive à avoir une panoplie aromatique très, très forte. はい。ですね、今話してくださってたのは、そのブドウとテロワールのね、違いなんかを話してくださってたんですけど、結局テロワールってね、いろいろ、まあ、ちょっとだけお写真見せますけど、全然土壌が違うんですよ。で、彼のワインはほとんど有機に近い状態で作ってますので、根っこがしっかり伸びるので、地中の要素っていうのをね、ブドウが吸い上げちゃうんです。なので、それが砂だとか、粘土土壌、石灰があるとか、そういうので、また全然違ってくるんですよね。土もちょっといろんなタイプがあるんですけど。うん。
Voilà, donc comme vous le voyez, hein, tous les sols aujourd'hui sont charutés, sans enherbement chimique, bien sûr. L'entreprise est certifiée déjà depuis 3 à 4 bonnes années HVE, donc Haute Viticulture Environnementale, ce qui est vraiment le minimum aujourd'hui, voire certaines années, nous travaillons de façon plutôt même en bio, c'est-à-dire soufre et cuivre, tolérés en bio, non revendiqués. Aujourd'hui, la volonté, elle est vraiment d'aller dans le plus naturel possible, laisser les vins s'exprimer avec les différentes vinifications comme j'ai pu vous l'expliquer. で、そのブドウ畑でももう当然除草剤とか、ケミカルなものですね、そういったものは化学肥料とかも一切使ってないです。で、それで HVE というね、有機栽培の一種なんですけれど、そういう認証がありますので、そういう認定も受けていますね。で、とにかくそのブドウ畑が健康であれば、ブドウは根っこをどんどん伸ばして、そのいわゆるテロワールって言われている土壌の特徴を吸い上げてきますので、そうするとワインの味ですとか表現力が全く違ってくるんです。まあね、これだけ違うからなんか私たちもワインハマってしまうんですけど、で、その土壌によってね、そのさっきお見せしたみたいな石灰質が多いとか、粘土が多いとか、デイハイドだ、砂だっていうふうに、オルバンさんが持っている畑、特徴がいろいろ違うんですよ。で、特徴ごとに、ブドウが違うわけですから、それをワインに作るときも作り方を微妙に変えてるんですね。で、例えば、その石灰が多くて、ちょっとフレッシュ感が強い畑のものは、この樽で熟成をさせてます。あれ、どっか行っちゃった。樽で熟成をさせてます。っていうのは、で、この樽で、すごくテンションが高くで、ピキッとこう、張り詰めたような、あの、こうガツンとくるような男性的な、特徴を持つブドウなんかは、このバリックと呼ばれる樽に入れて醸造してます。で、マロラクティック発酵っていうね、ブドウをまろやかにする作業があるんですけど、それもあえてしない力強い硬いワインに仕上げてるんです。で、反対に、粘土土壌なんかで、少し柔らかめでフルーティーさが前面に出るブドウは、左のステンレスタンクで、作ってますね。で、ステンレスタンクで、温度管理をしながらアルコール発酵をすることによって、ちょっとね、マロラクティック発酵という技法があるんですけれど、これによってワインのその酸がより柔らかくなって、芳香が華やかに、香りが華やかになるっていう作業があるんですね。そういった、醸造をすることによって、香りが前面に出て、まろやかで、本当に調和するふっくらとしたブドウに、ワインに仕上がるんですね。で、もちろんこれをブレンドすることもあれば、単独で作ることもある。そんな風に、まずブドウ畑のブドウが違う。それを醸造でも、いろいろと手を加えて違う、区別しながら醸造してるっていう、そんな風に、ワインを作ってますね。Voilà. Voilà, maintenant, tu peux expliquer un petit peu la différence de cuvée? はい。Voilà. オルバンさん、今、6つのキュベを作ってます。日本には一番左の、Ouais. のレ Alors, レゼルブが入ってるんですけれども。donc aujourd'hui, la gamme de champagne Francis Orban, comme vous le voyez hein, sur votre PowerPoint, on est sur six vins différents aujourd'hui. Comme je l'expliquais, chacune composée d'une dominante de meunier. Concernant le brut réserve, qui est là également devant moi, donc qui est un pur meunier, composé aujourd'hui donc d'une mise en bouteille pardon de 2018 avec une majorité de vendanges 2017 composée de 50% et 50% de vin de réserve concernant les années 2016 donc 2015 et 2014. On OK. travaille toujours en système de vin de réserve hein, sur 3 années de vin différentes.
で、今申し上げたように6つキュベを作ってるんですけれど、この6つに全部ムニエが使われています。ピノムニエっていうのが本当に、うちのメゾンの、ワイナリーの看板の、ブドウ品種なんですね。ちなみにムニエ100%ってちょっと珍しいです、シャンパンの中では。はい。で、その中で今、日本に輸入されているんですけれど、正規代理店さんがいらっしゃって、輸入していただいているのが、この、ブリュットレゼルブというキュベです。後で、説明欄、概要欄に、リンクを貼っておきますので、よろしければ興味のある方は、正規代理店様のワイン、ウェブサイトをご覧になっていただければと思います。で、このキュベブリュットレゼルブなんですけれど、ピノムニエが 100% です。ただ、ノンヴィンテージなんですね。ノンミレジム、ノンヴィンテージで、ヴィンテージが入っていません。で、どういうことかって言いますと、オルバンの場合は 50% はその年のブドウ。今、日本に入ってきて販売しているのは、50% は2017年に収穫したピノムニエです。で、残りの 50% はリザーブワインと言われる過去のヴィンテージのブレンドしたものを使ってるんですね。詳しく言うと、2016年、15年、14年のこの3つのヴィンテージの、をブレンドしたリザーブワインと言われるものを作ってます。なんでこんなことをするかというと、シャンパンっていうのは、大体看板商品、自分のところのメゾンの看板商品っていうのは、大体どの年を飲んでも同じような雰囲気のものにするっていうのが、ちょっと一つのスタンダードになってるんですね。で、この 50% がその年のヴィンテージ、残り 50% がリザーブワインという、手法を作ることによって、いつ飲んでも大体同じ安定した、味を、なんていうのかな、期待している人たちにその同じ味を提供できるっていうので、こういった、作り方をしています。で、どうして2017年か、もう3年前ですよね。っていうと、この、シャンパンを作るときに、まず、ブドウからワインに仕上げます。で、そのワインをさらに、熟成をさせて、瓶内熟成ですね。瓶内熟成をさせることによって、瓶の中でこの泡がブツブツブツっと出てくるんです。で、瓶内熟成の期間が24ヶ月必要ですので、そのために、24ヶ月で2年間じゃないですか。作り上げるのに、3年近くかかるということですね。うん。Voilà. Oui, Pardon? oui, j'ai ajouté l'explication du Oui, j'ai oublié de spécifier effectivement les non, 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 dosages. c'est bon, c'est bon. Oui, dosage, oui. Les dosages de 8 grammes, effectivement, et cuvinox pour la vinification uniquement concernant cette cuvée-là. で、このドラージュという、最後にですね、シャンパンの、ごめんなさい、ドザージュという、作業があるんですけれど、ここで、糖をこう加えるんですけど、それが1リットルあたり8グラムなんですよね。で、ドザージュってすごい超辛口のシャンパンなんかは1リットルあたり2グラム未満とか、本当に辛く仕上げるんですけれど、このムニエっていうのは8グラム入れることによってとってもバランスが良くなるんです。はい。もちろん辛口ですよ。8グラム入ってても甘さとかは感じませんので。うんですね。これは本当にぜひ年末年始、特にお正月なんか、おせちなんかとも合わせていただいても、和食なんかにもぴったり合ってきますので、とてもおすすめです。はい。Voilà. Et donc, tu expliques juste cubé Orban? Voilà. Oui, Oui. donc
La cuvée urbaine, donc, est une cuvée vraiment très spécifique. C'est vraiment aujourd'hui notre fleuron parce qu'on sélectionne, donc, on a sélectionné une vigne parmi tant d'autres, non pas par son âge, la plus vieille vigne du domaine, hein. Elle a 65 ans aujourd'hui, 65, 66 même. Mais son terroir est vraiment très intéressant. Pourquoi? Parce que c'est une petite vigne, elle fait 37 arts, mais elle a un terroir très spécifique, donc des argiles très blanches en haut, coupées par des argiles noires au milieu, puis finissant par des sables sur la longueur de la vigne. Donc, ce qui va faire un multi-terroir sur la même vigne. Donc, on va vraiment faire un travail de sélection très recherché tout au long de l'année, c'est-à-dire aussi bien au niveau des tailles. On va tailler très très faiblement la vigne en cordon de Roya, donc faire des tout petits courçons que l'on va tout au long de l'année suivre, enherbement sur toute la parcelle, voilà, charutage sous les pieds. Au niveau de la vendange, on va faire un tri de part en part, c'est-à-dire qu'on va faire une sélection de grappes. On va sélectionner uniquement, on va faire un premier passage pour cette cuvée-là, pour sélectionner uniquement les grappes les plus mûres, que l'on va isoler sur le pressoir, puis, une fois écrasé, prendre uniquement la première presse, c'est-à-dire les 11 premiers hectolitres, que l'on va, après un léger débourbage, mettre directement en barrique. Puis, on va lui faire sa fermentation alcoolique à basse température, 14 degrés, 15 degrés maximum. Puis, on va stopper la malolactique, ce qui va donner une tension un peu plus forte dans les vins, qui va nous permettre également de faire vieillir les vins beaucoup plus longtemps. Le vin va rester minimum 8 mois sans aucune manipulation, c'est-à-dire pas de bâtonnage, pas de collage, pas de filtration. Le vin reste sur lit minimum 8 mois. Puis la mise en bouteille sera faite et on décidera après la dégustation si on le garde ou pas. Donc ça, c'est systématiquement aujourd'hui un millésime chez nous. Aujourd'hui, on est sur un millésime 2013. Puis, le vin, une fois mis en bouteille, après dégorgement, le dosage sera vraiment minimum et sera décidé en fonction de la dégustation. Cela oscillera entre 0 et 3 grammes. Aujourd'hui, sur le millésime 2013, on est sur un dosage à 0,3 grammes de sucre. Voilà ce que je pouvais un peu vous expliquer. Oui。はい。すいません。ちょっとね、難しいんですけれど、彼が一番思い入れのあるキュベですので、説明をさせてくださいね。はい。このキュベっていうのは、持ってる畑の中でももう一番特別な畑のブドウだけで作ってます。これ説明樹齢47年ってなってるんですけれども、2箇所の畑があって、47年のところと今65年ぐらいの樹齢のところ、すごくね、ブドウの木の古いところの、畑を使ってます。ブドウの木は、若い間は、7年とか10年の間は、もう鈴なりにたくさんなるんですね。でもちょっと酸っぱくって、少し水っぽいブドウになってしまうんですけれど、それが樹齢30年、40年と、年を経てくるとですね、あんまりたくさん実はならないんですけれど、とても味の凝縮した、凝縮感の高いブドウの実が取れるんですよ。ですので、樹齢が高いということは、普通のブドウ畑とはまた全然違うバリューがあるんですね。で、そういう、特別な畑です。さらに、この畑っていうのは樹齢が高いだけではなくって、ブドウ畑のそのテロワール、土壌がとても複雑なんですね。マルチテロワールっていう表現をしてましたけれど、北の方はすごく白っぽい土の、土壌で、真ん中辺にアルジルノワールっていう黒い粘土、粘土って普通茶色いんですけれども、かなり黒っぽい色の粘土ですね。鉄分ですとかいろんな、要素が入っているので、黒色粘土って言われている土壌が広がっています。で、その2つを、こう、帯のようにね、天の川のような感じにね、砂の土壌がだーっと横切ってるんです。で、これだけこ
構単一ではなく、3つ以上の、複雑なテロワールが混じっているっていうことで、マルチテロワールって言われてますね。で、根っこもしっかり伸びてますから、その土壌の、特徴をしっかりとブドウが吸い上げてます。で、それをもうほとんど粒積みに近い状態で手摘みをするんです。で、もう全くこう、カビですとか葉っぱとかそんなものはない状態、きれいな完璧な状態で摘んできて、それを、プレス、ジュースをこう絞るんですけれど、それももう一番搾り、最初の11ヘクトリットルだけっていうことなので、もうかなりちょっとキュッと絞っただけですぐ引き上げちゃうっていうね、状態ですね。本当にいいところだけを使って、作るワインです。で、この発酵もですね、ステンレスタンクは使わずに、もうブドウのジュースをこう、絞って、一番搾りを、絞って、アルコール発酵が始まったらもうすぐにさっきのね、さっき見ていただいたキダル、バリックに入れてしまいます。で、バリックの木の中で、ステンレスタンクよりもね、容積が小さいですから、その小さな宇宙のような状態になって、アルコール発酵がどんどん進んでいきます。8ヶ月間ですね、バトナージュ、スーティラージュ、フィルター処理っていうような、人間からの働きかけは一切しないですね。8ヶ月間放っておくことによって、もうブドウについてる酵母だけで、一人でブドウがワインに変わっていくっていう、とても神聖な、発酵が進みます。で、それを最後にやっぱりさらに、テイスティングをして、いくつか樽がありますので、ブレンドをしてワインになっていくと。で、それも、樽で熟成させるんですけれど、5年間樽熟成させますね。長期熟成です。ね、5年間キャッシュフローをブロックするという、なかなかちょっと気合いの入った作りですけど。で、最後にドザージュという作業があるんですけど、これも、テイスティングした後に決めます。全く何もドザージュを加えない場合もありますし、入れたとしても3グラムマックスですね。そういう本当に究極のキュベです。残念ながらちょっとまだ日本に入ってないんですけれども、来年2021年には輸入を試みたいなというふうに思っています。はい。はい。このようにですね、ちょっとフランシス・オルバンさん、とてもこだわったピノムニエでシャンパン作りをしておりますので、ぜひ皆さん一度飲んでいただければと思います。